Pamiarsa, rencana penataan utawi revitalisasi pertokoan SUCI sampun mamargi galahi lintang olih Pemkot Denpasar, nglintangin Perumda Pasar Sewaka Darma. Nanging rencana inucap wau sida mamargi ring Agustus sane jagi rauh santukan kantun nampenin piambeng. Rauh mangkin kantun ngranjing proses lelang ring unit kerja pengadaan barang jasa utawi UKPBJ Kota Denpasar. Kabid Penataan Bangunan dan Pengembangan Kawasan Permukiman Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR Kota Denpasar, I Wayan Dirgayusa maosang proses pengerjaan fisik pertokoan SUCI kakawitin ring tengahing Agustus warsane mangkin olih Dinas PUPR antuk fisik luar. Selanturnyane ring fisik dalam olih Perumda Pasar Sewaka Darma Kota Denpasar. Rauh mangkin kantun mamargi proses tender, rumasuk tahap evaluasi administrasi. Ring pawangunan fisik sane kakawitin tengahing Agustus sane jagi rauh antuk kontrak kerja kantos tengahing Desember, dane ngaptiang mangdane sida anutin pangapti saking pemerintah. Ring tengahing Desember mangdane sampun janten puput. Sadurungnyane Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Darma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranata maosang, ring sajeroning proses penataan pertokoan SUCI inucap, nenten nguah struktur wangunan. Wantah penataan kalaksanayang ngawit saking basement, lantai 1, lantai 2, miwah lantai 3, kantos Pasar Senggol sane magenah ring ajeng pertokoan SUCI. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.